tini haino hai bubagra bosungni ingya kheba royal family drobo kisur deborma on naithatok sungsano yakarei thangka thai thangjaknaini bufa le jogidindro kisur deborma bubagra bosungni borok ingya kheba bubagrani bini kaka thai thangjakmani yagulo joto gana gini te jati gusti no khobui joto no kha khamlai tongmani jorao chini maya ganang bubagra Maharaja Produ Kisur Deborma thangai paithang nairung mungo naira gikha te logeo tongo chini khajuksa emle Brisu Ketu Deborma te Ronald Deborma akoso